Mir hunn eppes, dat heescht Gemengenautonomie. An ech fannen, et steet eis hei als Chamber an och der Regierung net zou, fir de Gemengen elo ze soen, wat se sollen a wat se net solle maachen. D'Gemengen agéiere per Definitioun am Intérêt public. A wa se en Terrain verkafen, ass et och fir Suen eranzekréien a virun allem ass et dann och fir Wunnraum ze schafen, wat genau dat ass, wat mer alleguerten, wat mer alleguerten wëllen. Wann ech op deen zweete Punkt komme vun der Interpellatioun oder vun, vun där Fro hei, da geet et ëm d'Création de réserves foncières. Dat alleng ass fir eis en Nonsens. Wann net genuch Banannen do sinn, da kafe mer all Banannebeem a kucken, datt se keng Ernt méi hunn, oder mir huelen d'Ernt a mir loosse se verfaulen. Domadde schafe mer guer näischt. Et gëtt einfach fäerdege Wunnraum oder geplangtene Wunnraum dem Marché entzuchen. A selbstverständlech huet dat eng Inzidenz op d'Präisser. Et gëtt einfach manner gebaut, wéi hätt kënne gebaut ginn. Ech ginn einfach zwee Beispiller. Eise President vun der adr, Jean Schoos, deen ass am Gemengerot vu Berdorf. Do hu se virun zwee Joer e puer Haiser kaaft, wou se elo amgaang sinn anzeplangen, ëmzebauen an op de Marché ze bréngen. Hir Durée de procédure ass duebel esou laang, wéi wann et ee Privatpromoteur wier, einfach well Gemengen aner Contrainten hunn an hir Baukäschte si schlussendlech duebel esou héich. Ech hunn ee Beispill aus der Gemeng Wëntger, wou mäi Kolleeg Jeff Engelen am Gemengerot ass. Do goufe viru 6 Joer eng hallef Dose Bauplaze kaaft. Wat ass geschitt an deenen hallef Dose Joer? Näischt. Se koumen net op de Marché, et gouf net gebaut. Et konnt keng Famill do wunnen. Lo hu se dann decidéiert, d'Hallschent dervun op Bail emphytéotique ze verkafen, déi aner Hallschent bleift an der Reserve. Dat heescht, gëtt einfach Wunnraum zréckgehalen, net méi an net manner. An dann deen onsägleche Bail emphytéotique, respektiv d'Préemptioun vun de Gemengen, doriwwer hate mer hei scho méi wéi eng Kéier rieds. Am Stater Baulückeprogramm konnte Leit, déi een net kann als Sozialfäll bezeechnen, Haiser kafen. Bewunne während 15 Joer, duerno hu se fir de selwechte Präis un d'Gemeng zréckginn. Resultat, si hu villäicht bëlleg gewunnt, mee dat war net sozial, dat war net nohalteg an 't ass schlussendlech ganz einfach déi falsch Politik. Mir sollten erlaben, datt den normale Bierger sech ka Verméigenswäerter schafen an do, dat geet net mat engem Bail emphytéotique, an dat geet ganz bestëmmt net mat engem, mat engem Droit de préemption. Schlussendlech, wat mer ënnerstëtzen als adr, ass d'Kreatioun vu soziale Mietwunnegten. Dat solle mer maachen an de ganze Rescht si loossen.